Les 48 lois du pouvoir, livre mo anndanteɗaa plus de siècle, si a ndaari buy ko ni woni utilisirde des lois. Alors, livre on tellement himo mari loiiji ɗi tawata hay ka prison Amérique o naadaama. Mais en plus kadi buy no innude mo heewi polémique. Livre on, objectif makko ko piiji ɗiɗi, ko honno waawirta utilisude des lois. En plus kadi ko honno waawirta anndude wonɓe utilisude des lois e hoore ma, honno waawirta heɓude pouvoir. Parce que kala neɗɗo no besoin pouvoir, mais annda kadi honno utilisira on pouvoir à bon côté. O livre himo wayi wa laɓi. Si a utilisi bon côté, a golliray. Si a utilisi à côté mauvais côté on, te a waɗay mal. Alors livre on jannete honno gollidirta e supérieur ɓe ma ɓen, ɓurɓe ma ɓen, ɓurɓe ma marde des pouvoirs et des lois. Ko honno gollidirta e heccuɓe ma, ko honno gollidirta e ɓe ɓurɗa, e ɓe anndanteɗaa hino tawata hino mari pouvoir tellement si a waɗi ŋe e fermete. Ko ɗum waɗi livre on objectif makko ko yo a anndu ko homɓe woni utilisude des lois e hoore ma. En plus kadi waawa maîtrisude loiiji ɗin. Si an tigi a ɓurtay waawde janngude, a annday honno gollidira e wonɓe supérieur yeeso ma e ɓurɓe ma. Te toujours a ɓurtay wonde plus sage et intelligemment. Si tawi ko première fois hiɗa découvre chaîne on, wota yejjito abonnagol, partage minimum like. Chaque une semaine, en publie des vidéos. Alors, kala ko yewti développement personnel, business, éducation financière. Loi numéro 1, ne jamais surpasser le maître. Wota on jaɓu feƴƴitaade karamoko mon ou bien maître mooɗon. Jamais. Parce que si on holli toujours hiɗon ɓuri ɓe, ɗon ɓuri ɓe anndude, hiɗon mari compétence plus que ko ɓe jogii kon, wonay menace e yeeso maɓɓe. Te on ratay opportunitéji buy e yeeso maɓɓe. Alors, hay si tawi ɗon anndi, hay si tawi on corrigé ɓe, corrigiree ɓe autre manière, mais na yo on hollu ɓe hiɗon ɓuri ɓe, walla onon hiɗon anndi fow. Parce que kamɓe tigi si tawi haa tawi dégagugol hewti, ko onon ɓe dégagata. Alors wota on jaɓu waɗde ɗum. Toujours il faut écoutoɗon ɓe, wonon ley, hay si ɗon ɓuri ɓe non, quel que soit compétence mo jogiɗon, wonon ley jentitoɗon ɓe. Parce que Robert Greene inni, si a holli toujours hiɗa ɓuri maître ma, kamɓe tigi ɗum yahay haa wona jalousie, ou bien yahay haa wona comme a faala ɓe ittude place ka ɓe woni ɗon. Alors hay si tawi na on intention joginoɗa, wota jaɓu hollude maître ma hiɗa ɓuri ɓe maîtrisude ko ɓe jokki kon. Loi numéro 2, ne fiez pas votre ami, utilisez votre ennemi. Bon, ko honɗum Robert Greene faala ma expliquande ɗo? Comme ɗa mari certains e weldiiɓe ɓe anndanteɗaa hiɗa jonni ɓe confiance à 100%. Alors, Robert Greene inni, non, non, wota utilisir non. O innaali ma non kadi ɗum ɗon moƴƴaa, ya ronku heɓude weldiiɓe. Na non. Mais par contrairement, ɓen ɗon no waawa ma trahide plus rapidement si a confie ɓe, par exemple, un projet. Alors, si tawi ɗa mari ennemi ɓe, hay kanko tigi o inni ka livre makko, si tawi a alaa gagnant, ya ɗaɓɓu. Bon, o inni ya utilise ennemi ɓe ma ɓen certains e projetji ɗin. Parce que ɓen ɗon, kamɓe ɓe anndi no woodi ko ɓe dowa ma waɗande fii ya ɓurtu ɓe hoolaade. Anndi ɓen ɗon ɓe alaa objectif trahitugol ma. Ɓeeɗa non, kamɓe ɓe anndi toujours nde ɓe trahi ma walla ɓe bonni confiance hakkunde mooɗon wo, bon, ça sert à rien parce que kon weldiiɓe. Alors, ko ɗum waɗi Robert Greene inni, utilisez votre ennemi, ne fiez pas votre ami. Loi numéro 3, dissimulez votre intention. Alors, planji mooɗon ɗin e projet certain ko jokkuɗon kon, o inni toujours yo on wonu dissimulgol ɗum ɗon. Par exemple, wo si on tourni, par exemple, à gauche, fii on planifie projetji mon ɗin, yo ɓe sikku hiɗon en droite. Parce que ɓe heɓataa anndude ko honɗum tigi jokkuɗon, haa tawata ɓe waaway on baarude, ou bien ɓe bonnanay on. Ko ɗum waɗi o inni toujours dissimulez votre intention. Parce que plus de siècle, des siècles, ko non ɓe woni utilisirde loiiji ɗin. Kala jokkuɗo woni ko gollata, woni kala projet ko woni e waɗude, toujours o présentata n'importe qui ko jokki kon. Non, non, parce que si ɓe annda tigi ko honɗum woni réellement e ko ɓe woni yiide kon, ɓe waawataa bonnude. Loi numéro 4, dites en moins toujours que nécessaire. Toujours tawata ko wolton kon hino mari important. On yaawataa wolde, mais tawata kala ko wolɗon hino mari valeur. Mais si tawi toujours ko joɗɗon hiɗon wola tun, hiɗon wola, on yahay haa perdon contrôle, te jama on yahay haa tawa on mettitiiɓe yeeso maɓɓe. Parce que kala ko tawata toujours no woni bruit, no mari bruit tun, presque jamaa valorisata ɗum ɗon. Mais il faut toujours utiliser un pouvoir du silence. Wowlon ko tawata hino mari important, er fankugol fankon. C'est ça qui est plus important. Ko ɗum waɗi si tawi on faala heɓude valeur e yeeso jamaa, na toujours yo wonu haɓɓitoɗon ko nde wowluɗon haa ɓurti wo si jamaa respecte on. Non, non, mais un peu de pouvoir du silence. Loi numéro 5, protégez votre réputation. Comme no protégirton mbay mbaykooji gite mooɗon ɗin non. Parce que réputation mooɗon no konti vraiment e ka ngurndan mooɗon. Si on protégeali réputation mooɗon, presque on pertay opportunité ji bus. Mais ko honɗum waɗi o innani on protège réputation mooɗon? Parce que kala ko jamaa on hayni on inna vraiment non, o moƴƴa, o ko ni wayi, o alaa confiance. Hay si tawno ko onon duwano hendaade on opportunité, tawata ko onon mérite mo kadi, on perday mo. Alors toujours, il faut wonon prêt protégugol réputation mooɗon, te toujours jonniron ko mari confiance, fii yo jamaa on toujours anndu vraiment no woodi ko apportoton ko mari valeur. Plupart, sa ndaari buy no woni prêt sacrifiegol, hay si tawi ko mbuuɗi ka jogii kon fof, fii tun yo protège image muɗum. Parce que no anndi dès que image muɗum on saltiɗi tun, image muɗum on boni, réputation muɗum on, te waawitata heɓitude on opportunité ɗon. Alors gardez image mooɗon on. Ete toujours ko waawɗon waɗde wo gardon réputation mooɗon on, bon image. Dès que goɗɗo nani innde mooɗon, taway mo woni fier gollitugol e mooɗon. Alors, en résumé, cinq lois ɗi anndanteɗen hino lutti presque 42 lois. Si tawi hiɗon intéressé e livre on profondément, fii yo waaw anndude ko honɗum woni loi ji ɗin e nder 48 lois on, bon, hatta anndinon en ka commentaire ji. Wota yejjito abonagol, partage on, minimum like on. Surtout ko partage ton kon ɓurtata en soutenude ka chaîne ɗo. Parce que ɗum ɗo ko gratuitement, onon kadi ko ɗum ɗo waawɗon e wallude, ɗum ɗon ɓurtata men encouragede ka chaîne ɗo.